Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dipertemukan kembali dalam kegiatan sampai malam Senin. Malam Senin kita bisa parayan sakali. Yang pangantinan, yang pangantinan kalau. Anu, kita mana ini, apa, baca ini, masalah Syaban kah? Ya, Syaban. Kita baca itu ya. Kita baca Syaban dulu lah. Ini kita menghadapi nisfu Syaban. Insya Allah kita ada waktu baca kitab fikih. Kita ini sudah berapa man tanggal nih? Jumat tadi 21 lah. Jumat, Sabtu, Ahad. Nah, isuk Senin mana empat isuk. Jadi kita insya Allah nisfu Syaban bisa malam Jumat. Nah, jadi oleh karena malam Senin kena bisa libur mana, jadi kita baca dulu masalah nisfu Syaban. Nah, kira-kira minggu ini bisa parayan ya. Jadi Syaban ini nah, kepanjangannya adalah syaraf, artinya kemuliaan. Ini Syaban ini bulan yang mulia, diisi juga dengan mulia, gawian yang mulia. Nah, jangan mulai nongkrong-nongkrong. Bulan Syaban ini bulannya Nabi, disuruh kita memperbanyak salawat. Berapa kah sehari, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kalau Rajab tadi kan beristighfar. Rajab tadi istighfar mana? Kalau nya Ramadan itu kena, Ramadan itu kan bulan membaca Quran. Nah, kalau Rajab tadi istighfar, ya. Kalau Syaban ini baca salawat, kalau Ramadan baca Quran. Nah, jadi syaraf, syaraf kemuliaan. Ain, yang kedua, ulwun, artinya ketinggian. Jadi, bila kita ini maisi ini, bulan Syaban ini dengan ibadah, ilmu, insya Allah akan beri kita mana ketinggian, kemuliaan. Dan yang ketiga, ba, birrun, artinya kebaikan. Kebaikan-kebaikan Allah memberikan kepada kita yang mengisi Syaban ini dengan ibadah. Alif, ulfah, artinya kejinakan kepada Allah. Jinak teman. Jinak tu mana kada liar lawan Allah, beribadah senang hati. Itu namanya jinak. Yang terakhir nun, nur, artinya cahaya. Barang siapa yang menghormati bulan Syaban, maka Allah muliakan dengan lima di atas. Maksudnya menghormati itu artinya mengurangi pekerjaan-pekerjaan yang bersifat duniawi. Jadi mulai masalah dunia dikurangi dulu, dibanyaki masalah akhirat, masalah agama. Yang nantinya di bulan Ramadan, pekerjaan-pekerjaan yang bersifat duniawi itu terhenti sama sekali. Nah, kalau bisa jadi bulan Ramadan itu istirahat dulu masalah dunia. Nah, kalau ini oleh kalau budaya awalnya disuruh mungkin itu nang khususnya nang sugih-sugih lah ya. Bulan Ramadan jangan lagi begawi. Nah, Allah nang khususnya nang sugih bah lah. Mun kita nang kada baduit ni kada apa begawi, asa puasa pulang dia. Nah, misalnya aulia sudah bisi perusahaan, nah, rumah ganal, anu, sugih lah dulu. Jadi aulia diusahakan jangan begawi. Nah, puasaan tuh. Kalau di negara itu, ya, orang negara itu dari Jumat istirahat sehari. Nah, setiap Jumat. Nah, kalau kita tadi, ya, setiap hari puasa barang istirahat. Kalau sudah baduit tadi lah. Nah. Telah berkata Yahya bin Mu'az radhiyallahu anhu, lafaz Sya'ban itu menyimpan karunia bagi orang-orang mukmin dari kepanjangan hurufnya, syin kepanjangan dari syaraf wa syafa'ah. Nah, ada juga mengartikan ain kepanjangan dari izzah wal karamah, kemuliaan dan keramat, ba kepanjangan dari bir, alif kepanjangan dari ulfah, nun kepanjangan dari an-nur. Nah, yang terpenting lagi, mulai apa, membaca surah Yasin kena tiga kali. Nah, diusahakan mulai berjamaah maghrib tuh. Kita ini sebulan apa setahun sekali mulai ya, ibadah suah baca apa, sambil tasbih gitu kena mulai. Ada kena. Nah, itu kena ada aja orang maingatakan kena. Nah, terpenting ini mana adalah kita menjaga-jaga malam itu jangan sampai kita kada diampuni Tuhan. Nah, apa amang siapa-siapa nang kada diampuni Tuhan? Nah, sini mana yang disampaikan dulu. Siapa-siapa munnya ada kita manai nang tagawi ini kita bertaubat sebelum nisfu Sya'ban. Nah, kisah dulu lah. Nah, kisah dulu. Ini kisah ini hanyar. Ketika Nabi Isa alaihissalam siahah, kalau siahah itu mana? Siahah itu mana berjalan-jalan malam. Kayak iman lah, ke pengajian berjalan aja. Ini malam Senin, malam Sabtu dulu bangun deh. Berjalan, berjalan tengah malam lah, berjalan, misalnya katak lah, berjalan lah. Beliau memandang ke gunung yang tinggi, ada gunung. Di sini ada gunung, teman. Di daerah anu deh, di Pelaihari itu lah. Nah, ada gunung naik. Ada batu putih mencerunung di atas gunung. Jadi ada gunung lah. Jadi di gunung itu ada batu, batunya putih mencerunung lah. Ketika didekati beliau merasa ajaib, diparaki, semakin ajaib. Anu tadi batu tadi mana mencerunung. Maka Allah berfirman, maukah engkau melihat sesuatu yang lebih ajaib dari itu? Nah, ikam Musa Isa, handakkah tahu yang lebih ajaib daripada itu? Jawab Nabi Isa alaihissalam, iya. Maka batu itu belah dan keluarlah seorang yang tua. Ada orang tuha mulai, jadi imbah berarti batu ini ganal mulai. Anggaplah mana lebih semeter, nang kaya pohon nang untuk niur kalau leh, kalau ganalnya. Nah, jadi mungkin ini ganal lagi sama nih. Ya manusia muat dan di situ mana kawanya nih beribadah sembahyang, bacaan macam-macam. Nah, sakalinya mana di tangannya ada tongkat hijau. Jadi orang tuha tadi ada di tangannya tongkat yang hijau, di hadapannya ada anggur, dan ia sedang sholat sembahyang mana. Maka bingunglah Nabi Isa alaihissalam dan bertanya. Jadi imbah sembahyang takun sidin, wahai orang tua, apa yang aku lihat ini? Artinya nih, napa pian nih nah? Jadi di sini kita ada di dalam batu tadi. Jawab orang tua itu, ini rezekiku setiap hari. Apa di sini makan anggur tiap hari. Nah, jadi imbah sembahyang lapar-lapar makan anggur nih. Nabi Isa bertanya, sejak berapa tahun engkau beribadah di sini? Nah, berapa tahun sudah? Ia menjawab, ini 40.000. Mana ya? 40.000. Pas benar sih mana ya? 40.000 tahun. Gampang-gampang nih, 40.000. Nya mana umat Nabi bahari itu, umat nabi-nabi dulu itu panjang-panjang umur. Nabi Isa berkata, wahai Tuhanku, rasanya ini saja makhluk yang paling afdal. Nya mana Nabi Isa ini anu, menganggap ini paling afdal sudah, paling harat sudah. Nah, dijawab Tuhan bahwasanya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang beribadah di malam nisfu Sya'ban, malam Jumat di mana Nabi ibadah, maka lebih afdal daripada ini. Iman misalnya malam Jumat kainanya tuh beribadah mana ya? Sembahyang maghrib berjamaah, baca Yasin tiga kali, sembahyang Isya berjamaah. Kenapa baca anu nih? Kenapa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ada amalannya kita mana? Itu berapa? 2375 kena. Nah, ada mana? Banyak mana amalannya. Jadi saapa kawa kita mana beribadah lah malam itu dulu. Itu mana lebih daripada, lebih harat daripada lelaki nang beribadah 40.000 tahun tadi. Nah, urang ibadah 40.000 tahun, maka ibadah batul pulang. Kada melihat urang, nah, supaya ibadah aja. Manggawi dosa kada. Mun imam supaya ibadah, kena turun dari rumah, ada pulang nang dilihat. Apalagi mun ke pasar misalnya. Nah, ada yang ibadah di dalam batu, lapar, makan anggur. Di mana kada bihiras aku deh. Bisa kada bihiras aku sidin. Nah, karamat. Nah, lalu Nabi Isa berdoa, "Ya Allah, jadikanlah aku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nah, kabul mana. Jadi Nabi Isa berdoa menjadi umat Nabi Muhammad, dikabulakan Tuhan. Nabi Isa masih hidup ini. Nah, karena akhir zaman turun menjadi umat Nabi Muhammad. Nah, di mana barang siapa beribadah tadi lah, yang paling kada mana subuh lawan isya berjamaah dan beramalan. Ya, kira kita baca mana, insya Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itu mana kena berapa? 2000 lah, 2375 lah. Nah, ada kena mana? Nah, ini man. Nyaman mana minum kopi mana, sambil minum kopi. Jadi ada bila minum kopi itu kada mau taguring. Nah, paham lah ya. Bila mangantuk lagi minum kopi, kada mau taguring bila minum kopi itu. Jadi, kecuali sambil guring. Aman. 2375. 2375. Nah, nyaman banar 2400 kurang salawi. Nah, apa nyaman? 2400 kurang salawi. Iya. Nah, sabuting kisah lagi lah. Sabuting iman deh. Nah, dari Aisyah, Siti Aisyah nih. Sidin berkisah, pada suatu malam aku tidur bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi itu aulia memang sungsung guring. Sekitar jam 9 atau jam 10 guring sudah. Jadi zaman Nabi itu aulia beisya itu lambat, sekitar jam setengah 9 atau jam 9 beisya, beisya itu guringan lagi. Nah, imbah itu guringan, setelah aku pun terbangun, ternyata Rasulullah tidak ada lagi. Nah, rupanya Nabi ini aulia guring satumat, turun lagi. Siti Aisyah ini mailang rupanya jam tangah malam tuh nah. Tangah malam terbangun. Nah, Nabi kada di higa, takajut ai. Kalau diculik urang kah? Nah, abut. Lalu Siti Aisyah tadi mencari di rumah istri-istri Rasulullah. Inya banyak bini Nabi ini mana ai. Tapi di sekitar kampung situ jua. Kena nah mencari ke anu nih, ke rumah bini Nabi yang sebuting saikungnya. Sini kadada, cari pulang, kadada pulang. Nah, sudah habis sudah. Nah, sekali itu, kemudian aku datangi rumah Fatimah. Nah, datangi rumah Fatimah, lalu aku ketuk pintunya. Nah, katuk-katuk nah. Nah, siapa di luar? Ujar di dalam rumah nih. Ujar Siti Aisyah, nah, aku mencari Rasulullah. Lalu Sayyidina Ali dan Fatimah juga ikut mencari. Wah, ayo kita ajak Sayyidina Ali mencari. Bahari itu kan ada HP pang mana ai. Nabi kada telepon pang. Caranya ada di telepon nih. Nah, nih. Jadi masjid kan ada di Masjid Madinah tuh nah. Ini mana habis sudah di Madinah, mana aman sudah. Jakanya di Makkah, nah, itu punya orang kafir musuh. Jadi tak aman di Madinah, dicari di masjid kadada jua. Akan tetapi tidak ada juga. Nah, kata Sayyidina Ali, mungkin dia di Baqi Gharqad. Nah, di situ mana pakuburan. Inya mana mencari Nabi ini nyaman aja. Bila kada di masjid di kuburan. Nah, itu gimana ya? Sama mencari aulia ini nyaman jua siapa. Bila kali di masjid bisa dibawa urutan. Ya, ada urut aulia nih. Nah. Lawan aulia nyaman mencari ini ada ini pulang nih cahaya. Nah, misalnya di kuburan nah, jadi di atas ada cahaya, jadi Nabi ada tuh. Nah, amunnya siang lagi awan pulang. Bila ada awan di atas, nah Nabi di bawah. Itu mengenai kehebatan Nabi, mengenai tanyaman mencari lah. Nah, imbah itu kemudian kami sampai di makam tiba-tiba nur mencerunung dari kubur naik ke atas. Nah, ya nah, cahaya. Kata Sayyidina Ali, tidak ada nur kecuali nur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini Sayyidina Ali pasti ini, ini Nabi ini ada di kuburan tuh nah. Ternyata Rasulullah sedang sujud menangis dan berdoa, "In tu'adzibhum fa innahum ibaduk, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, amun pian azab mereka ini nah, mereka ini hamba pian jua. Tapi apabila pian maampuni, sesungguhnya Engkau ini maha mulia dan bijaksana. Ini mana artinya mun pian azab di kubur ini hamba pian jua. Mun pian ampuni, pian itu mulia dan bijaksana. Lalu Fatimah malukupi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mengangkat kepala Rasulullah sambil berkata, "Wahai ayahku, apakah musuh akan datang? Atau apakah turun wahyu?" Rasulullah menjawab, "Wahai Fatimah, musuh tidak datang dan wahyu tidak turun. Tetapi malam ini malam Bara'ah, aku meminta kelepasan dari neraka. Aku meminta kepada Allah untuk keampunan umatku." Nah, bisa mereka menuruti mana? Kira malam Jumat kenanya nah. Di kuburan mana? Buat situ kan. Nah. Sama kan jeda mana? Nah, aulia, aulia kuburan situ jua. Nah, sembahyang tengah malam. Nah, sembahyang. Ada orang bilang kubur, "Assalamualaikum ya kubur." "Waalaikumsalam ya aulia." Ah, tiba buka orang. Itu mulai, mana melewati mulai. Apabila kita leh, kayak ini juga. Malam nisfu Sa'ban Nabi di kuburan. Nah, sudah kisahnya. Orang-orang nang kada diampuni pulang. Nah, ini mulai. Ini berapa dah? Tas 10 ada. Nah, ada deh. Ya, bila ada waktu kita bisa pikir. Nah, kita habiskan yang 15 dulu. Orang-orang yang tidak diampuni di malam nisfu Sa'ban, yang pertama orang yang syirik. Ini orang menyembah berhala, menyembah api. Di sini insya Allah kita ini aman. Nah, ini buhan Allah dia nih, buhan mana? Orang yang berhala nih buhan India leh. India itu maknanya menyembah betul patung. Nyembah apa lagi oleh di India itu banyak leh. Ada patung sembahnya, ada sapi, ada tikus oleh. Nah, sembahnya juga. Kalau buhan Jepang leh, nah nyembah anu nih, nyembah apa? Matahari. Nah, macam-macam ya. Kalau sejarah pertama kali itu yang menyembah matahari apa api itu si anu nih, Kabil. Nah, buhan Kabil tuh menyembah makan api. Kalau menyembah berhala itu buhan Nabi Nuh. Nah, anak buah sidin tuh. Imbah Nuh nah, apa? Diulah patung ya. Nah, imbah zaman Nabi Nuh, setelah Nabi Nuh itu penyembah patung. Asalnya kan kuitan tuh mano, Nabi Saleh, ya, anak buah Nabi Saleh. Jadi murid Nabi Saleh itu maulah patung, nah, patung Nabi Saleh. Dia ada di kamar. Kita bila kaganangan, nah, dilihat di patung Nabi Saleh. Pas mati kuitan, nah, dikira nyambah patung. Nah, sekalinya ke kamar, nah, menyembah patung. Nah, salah, padahal kuitan tadi kaingatan paguruan. Nah, malihati paguruan. Nah, jadi anak-anak ini digoda syaitan, iblis, "Coba ikam nyambah itu bahari," ya. Nah, yang mana itu kejadiannya menyembah patung tuh. Jadi orang syirik kada diampuni. Nah, buhan Kristen, nah, yang kedua orang yang mendatangi dukun. Kalau dukun namanya. Kalau aulia handak ka dukun, nah, supaya anu nih, bibinian tergila-gila si aulia. Nah, datang ka dukun. Lagu mbah dukun kada aulia. Nah, apa boleh ka dukun nih? Kalau bahari ada urang mandi ya. Nah, di ada teori mandi supaya cepat kawin misalnya. Nah, ada ya ka dukun atau kehilangan barang. Nah, di mana barang jar? Nah, urang hilang barang jar. Itu dia dukun. Jadi dukunnya ya ada amun takana sahabat jin adanya ya, jin nang madahkan. Nah, makanya dukunnya nih bisa luput-luput kana, banyak luputnya. Nah, takana karena ada paling sabuting tuh nih dalam 1000 tuh paling sabuting dua nang bujur. Sisanya tuh nih bisa luputan lagi. Nah. Urang nang dukun ini ada ibadah sembahyang 40 hari kada diterima. Nah, mandatangi dukun. Dan Nabi kada mengakui umat. Yang ketiga, orang yang mengerjakan sihir. Nah, itulah sihir nih, aulia. Sihir nih, aulia, perang maya, ya. Nah, perang maya. Misalnya, anu nih. Sihir itu sama sulap kah? Lain pulang mana? Sulap tuh mana anu aja. Trik. Trik-trik aja mana. Kalau sihir itu mana ya bisa perang maya. Contohnya bisa misalnya aulia handak bibinian. Ya sampai ke bibini kada hakun aulia. Nah, kalau aulia maupahakan di jaling lo sihir itu aulia. Apa maupahakan aulia. Aulia mendatangi ka Kandangan situ misalnya. Nah, di mana? Di Loksado. Wah, kena jar aulia binian tu kena maupahakan jar aulia supaya inya mati jar aulia atau supaya inya gila jar aulia. Nah, diupahkan aulia misalnya 5 juta lalu dihilang urang, diparubut urang aulia ai. Timbul binian tadi gigilaan. Nah, inya aulia kada anu lagi gara-gara diparubut urang. Nah, bila kita aulia baca Latif Hadid nang kita baca tadi, nah, insya Allah ya, urang manyihir bisa kada kana dan tabulik bisa. Nah, tiba nang manyihirnya gila. Nah, ada misalnya aulia nah, tadi lah handak maupahkan urang. Sekali binian tadi baca Latif Hadid, pas tabulik. Bisa aulia nang gila atau nang tukang sihir tadi. Nah, itu aulia kehebatan Latif Hadid nang kita baca tadi nah. Nah, jadi Latif Hadid ini munnya kawa dibaca setiap malam di rumah. Nah, kita menyambungkan apa, kita mengiktakan aja dari pengajian. Nah, bisa aja menyambung imbah maghrib kah, imbah isya kah. Jadi urang sihir, bahkan oleh Nabi pun kana sihir pernah oleh ai. Sihir Nabi itu oleh urang kafir nang hiri nang sakit Nabi, ya Nabi udah sakit kepala, sakit kepala Nabi. Kada tahu Nabi, anu, pas Jibril madahkan Nabi ai. Ujar Jibril, ini ada nang mambaulah ikam nih. Sakalinya oleh model anu nih apa, anggaplah model boneka. Kalau kita nih bisa anu gandang nih. Nah, dicucuk urang oleh ai. Nah, ya lu andaknya di sumur pulang. Jadi nanti ai ambil boneka tadi dicucuk urang, diandak di sumur, diandak di batu asal itu oleh ai. Nah, siapa nang kawa itu? Malaikat nang kawa, Jibril. Jadi dibuang nanti diambil Jibril tadi ai. Nah, hanyar Nabi batu ampih. Nah, makanya Nabi menyuruh kita bacaan. Ya, di antaranya Qul a'udzu bifalaq, Qul a'udzu birabbinnas. Nah, makanya di sini dibaca sidin nah. Qul a'udzu bifalaq dibaca sidin, Qul a'udzu birabbinnas dibaca sidin. Terus supaya jangan kena sihir. Nah, kalau nah, utama lagi Qul a'udzu bifalaq lah. Qul a'udzu bifalaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarrin naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Itu adalah gara-gara urang tuh hiri. Nah, itu deh, urang menyihir itu biasanya hiri, lalu disihir urang. Ada jua nang kalau dia 13 kali jadi baasar. Nah, kalau aulia ini sugih, biar hiri. Nah, itu deh bagus aulia baca Qul a'udzu bifalaq 13 kali baasar, atau kita baca Latif Hadid ini. Nah, itu terutama urang nang dihiri urang. Ya, ada urang nih, ada bibinian tuh ada handak dihandaki urang. Nah, di kampung itu, maka inya mangawininya. Nah, datang ka guru, jar guru kam baca nang ini nah. Latif Haddad Uli ai. Nah, amunnya baisukan Uli Wahidul Latif. Nah, amunnya malam Latif Haddad. Sakalinya kada apa-apa inya. Nah, pada urang beta nang bapa mamparang kaya inya. Nah, inya baca tadi. Dan yang keempat, orang yang berkalahi, bermusuh-musuhan. Nah, Iman saya lawan Aulia bakalahi, mangawinakan bibinian. Nah, bakalahian Iman. Jadi malam itu kada diampuni Tuhan, Man ai. Ya, jadi barawaan lagi, Man ai, sebelum malam Jumat. Nah, ayo jar Iman, ya sudah, ikam jauh diagah, bibinian tu aku jar Iman kada usah lagi gin. Nah, dingabutakan saikung ni, mangabutakan misalnya, nah, bakalahian. Jadi mulai bila kita bakalahi, itu malam itu kada diampuni Tuhan. Nah, ya Faisal lah, bakalahi lawan siapa? Siapa namanya nih? Hah? Ya Hamdani. Nah, atau siapa sih tuh? Ibrahim. Nah, Ibrahim itu si haji kena. Dengan Ibrahim. Lalu bakalahi. Nah, jadi kita malam nisfu Syaban kada diampuni Tuhan. Nah, jadi bemaafan sebelum nisfu Syaban. Yang kelima, orang yang mengakali mabuk, mabuk mana? Mabuk ini dengan minum-minuman atau dengan apakah? Dengan apa dia ubat ya, dicampur-campur, mabuk, itu mana kada diampuni. Tahu lah mabuk tu, Man? Lain mana mabuk dalam perjalanan itu lain pulang. Paiman kah, mana kah? Ya, ke sama kita lah mabuk. Itu namanya mabuk tu muntah. Itu lain pulang itu. Ya, kenapa, Man? Mabuk jua kan. Ya, tapi itu lah lain mabuknya itu mana ya? Hati mabuk ini mana mabuk minuman. Nah, dari obat misalnya, nah, mabuk tilir, Man. Nah, di tangah jalan, Man, jalan Sampuyungan, nah, ya. Mana motor mana tatap pulang, nah, mabuk punya. Ada satu kali di mana tuh di Cempaka, bunyi mabuk kayak motor pas tabrakan, nah, beberapa buah karena itu kan mabuk namanya. Dan yang keenam orang yang durhaka. Nah, jadi ai kita malam nisfu Syaban tu minta ampun lawan kuitan. Anu, kamarian tu lah barang ai. Nah, sebelum datang malam nisfu Syaban, ya kamarian mana ai. Imbah asar tu lah barang ai, imbah juhur kah. Nah, minta ampun, Ma, minta ampun, Bah, kalau ada salah. Nah, kaya itu mana ai. Apa lah, Man? Nah, sebelum datang Syaban, ya maksiat tu pang namanya. Amunnya malam bisa diampuni ingat lagi. Karena malam ya. Nah, pas imbah nang Isya, babaca pas taguring urangnya. Jadi begitu siang, mana siang Kamis atau ke Arba ka urang ai. Nah, kita minta ampun sebelum nisfu Syaban. Orang durhaka tu ya apa namanya? Di antara durhaka tu ya, ya kita ni bapandir kan tanyaring durhaka jua. Nah, apalagi manampiling kuitan. Nah, Iman sih nampiling kuitan, takipai kuliah. Nah, jauhnya luput mana ai. Luput nang apa aja Iman kanan ya. Melacung kupiah abahku Iman tampiling. Itu mana ai luput nano secara agama. Luput jauh dia. Wah, kanan Iman pakarasan. Itu mana ai luput. Luput dalam agama aja mana ai. Jadi itu mana ai durhaka, kada diampuni Tuhan. Nah, seandainya hari ai yang manampiling kuitan tu ada di kitab tu. Ya, panjang kisahnya tu. Kena insyaallah. Yang ketujuh, orang yang membunuh. Nah, ini mana gara-gara marah. Ada mulai belajar asap tadi. Nah, wiridan gara-gara marah bisa membunuh. Nang kaya Kabil tu nah, gara-gara marah, sarik, lalu membunuh. Membunuh ni anu pang leh, misalnya bakalahian gara-gara saja mana ai. Bisa jua bajaga-jagauan. Nah, di mata perasaan tu ada jua pembunuhan. Dalam tahun ini kah berperiman mana ai, tahu ai. Nah, dibunuhnya. Awal-awal bunuh siapa, Man? Kabil. Nah, jadi bila ada yang membunuh Kabil dapat jua dosa mana ai. Nah. Yang kedelapan, orang yang memutuskan silaturahmi. Apa maksudnya itu, Guru? Yang kedua di mana? Nah, ini mana punya kawa, mana anu nih, apa, 3 hari, jangan lebih 3 hari. Misalnya Iman bakalahian aulia. Nah, boleh aja lah, tapi 3 hari aja. Iya, dibantu kah? Aja kita aja Iman bakalahian aulia nah. 3 hari aja lah kita aja Iman. Iya. Iya, dia yang mana? Ada yang bakalahi mana? Lawas banar mana? Ayam mana bakalahi siang tadi. Nah, di rumah tuh berapa jam bakalahinya? Ku cari ini lagi mana kabukahan. Nah, sama pada ayam bini bakalahi. Ayam tuh ada mati kan tetap bapatuk oleh. Am lah ya. Sampai mati bapatuknya. Oleh batuk lah. Nah, pemontong oleh. Nah, sampai matinya batuk oleh. Nah. Paham lah oleh lah. Napanya? Ih, sampai mati batuknya guru bakri ayam tuh. Nah, nyata inya bapatuk tuh muntung pang. Jadi lamun silaturahmi, mana yang mana bakalahi ya 3 hari aja. Kalau Iman misalnya kasarikan lawan aulia, wah, aja kita ya aulia bakalahi ya 3 hari aja lah jar. Wah, bakalahi aja be anu nih, maksudnya kada barawaan. Nah, hingga 3 hari aja. Nah. Yang kesembilan, orang yang mengulurkan sarung karena takabur. Ini tapih mana diulurakan, tapi takabur niatnya sombong. Lain pulang mana misalnya musim anu nih benyamuk, kada apa mana. Diulurakan mana? Nah, diulur mana? Supaya jangan nyamuk boleh aja. Ini mana cirinya anu sombong mana kada boleh. Amun Siti Abu Bakar mana tapihnya mana jua ke bawah jua. Ya masih Abu Bakar itu ibarat takajut aja mendengar. Ulun pang kaya apa jar Nabi, jar Siti Abu Bakar. Nah, mun ikam jar Nabi, munnya kada sombong kada apa-apa. Nah, yang benar sombong. Nah, besi banyak, besi tapih banyak misalnya. Nah, aku nya tapih nang ininya, ininya kada tahi ayam kah, kada apa aja nya. Atau rabit kayaknya yang mana aku buang biasanya. Nah, sombong mana. Amun kita gara-gara nyamuk banyak, kada apa mana, bisa diulur, nah, supaya jangan nyamuk. Ini mah cirinya niatnya sombong lah, kaya sombong. Itu mah kada boleh maulur tapih, maulur salawar kah? Diulur. Ih. Niatnya mah sombong. Nah, itu kada diampuni Tuhan. Amun nyamuk tuh batal dulu lah dulu. Kada batal. Pas tarawih. Iya. Sebelum tarawih itu nah. Batal udah tuh takambut nih. Apa dapat kawan nyamuknya bila berdarah batal ya. Itu nih. Nah, itu nih dibungui kawan tadi. Iya, kawan. Iya. Nah, yang lain kada boleh temen nih. Nah, yang temen dia batal sembahyang tuh munnya darahnya banyak. Nah, itu lain pas ada teman. Nah, ya, kayak duit 100 temen ai. Saya nampak nyamuk nah, ada di sini nah, mana. Ini darahnya banyak. Itu mana kada boleh bersembahyang baju tuh. Bang dulu nyamuknya. Ya. Gitu. Ya, punya darahnya mana kayak man. Nah, kayak duit 100 man. Nah, ini sedikit ini kada apa. Artinya mana sembahyangnya kada sah, bukan wudunya batal. Paham lah? Nah, coba kita baca dulu, pambatal wudu apa-apa. Ikan ini mana manapak nyamuk batal wudu. Dan yang ke-13 mana orang yang berzina. Nah, hati-hati. Jadi kalau ini ada orang berpacaran, nah, bisa berzina, kayak diampuni Tuhan. Makanya memang kita bila bisi anak tuh dibacaakan surah apa, surah Ad-Dukhan kah? Nah, surah Ad-Dukhan mana selama 7 hari imbah lahir. Dan yang ketiga, yang ke-11, orang yang adu asah. Nah, itu adu asah man. Adu asah itu lah. Adu asah ini memang adu orang. Nah, Iman misalnya nih, melihat nih Faisal lawan si Hamdani bekawan. Kalau Iman nih hati ini sarik, aja Iman ini kita kok adu supaya bakalahi. Nah, apa lah man? Lalu kena anu Faisal-Faisal aja. Hamdani satu anu menyambat ikam bungul Faisal aja. Nah, kita Hamdani pulang dia anu Faisal, dia anu Iman pulang. Hamdani jar Faisal jar handak mambawa ikam bakalahi jar. Nah, rugi ikam kada wani jar Hamdani jar. Nah, pas kali betamuan langsung bakalahi lagi nya. Nah, gara-gara diadu orang, padahal nya bakawan mana ai. Nah, atau si Aulia siapa babini sudah. Nah, Iman maadu. Nah, datangi Iman Aulia, Aulia jar. Bini ikam tadi jar bapacaran lawan lakian jar. Nah, padahal kadada. Kita bini iman pulang, bini iman, bini aulia. Ya, anu ja bini aulia aja. Itu aulia tadi selingkuh aja, aku ngajar. Di pasar aja mambawa binian jar. Nah, timbul pas nang bini aulia datang, timbul bakalahi. Ah, ikam pacaran tu jar, ikam lagi jua jar. Nah, bakalahi lagi mana? Gara-gara mana maadu urang. Itu mana adu asah kada diampuni. Nah. Yang ke-12, orang yang mencuri atau merampok, nah, maambil apa urang nih. Termasuk merampok tu main duduk di telapak, di lapak kendaraan urang mana. Itu biasa buhan anu mana ini, buhan parkir. Nah, sebenarnya duduk di kendaraan urang tu kada boleh. Apa nama? Iman misalnya Jumat duduk di parkir, kendaraan urang diduduki. Nah, itu kan kada boleh jua, itu masuk merampok, merampok, merampas hak orang. Atau sandal orang saja dipakai gitu kan deh. Itu merampas ya, merampas hak orang. Iya, padahal hak siapa? Nah, paham lah? Duduk semua dalam di kendaraan orang kada boleh gitu. Iya, itu merampok, merampok, merampas. Ya, sama aja manukar sandal orang tuh. Dulu kan ada, Nay. Aku mulai sana tuh nah, sembahyang, Nay. Di Banyu Irang sana sembahyang. Sekali mana ada orang tuh hilang sandal. Orang mana yang model bawa orang mana kah tuh? Kepada handak maajar situ, model majlis ya. Nah, situ jalan ke majlis jar. Selain pada mana anu, ya, ini hilang sandal jar. Sedang ini pakai dulu aja. Nah, apa mana itu kada boleh. Ini ada orang ketiga, kawan kaputing yang tinggal kalau ada nang ini tadi hilang sandal jar, kawan sidin tuh nah. Nang ini dipakai dulu aja kepada panitia. Nah, tapi kada boleh. Panitia ini ampun sandal tuh. Ini punya toko huruf mana jangan diambil. Punya toko huruf nih bisa iman tertinggal man, nah, hilang sandal. Soalnya ada gantiannya. Nah, jadi gimana gantiannya siapa nih jar? Nah, kada boleh mana. Jadi iman berjalan berapa? Kada bersandalan mana? Tidak bersandalan mana orang kita pakai kada boleh. Ah, ini iman ini sama lah. Ini hurupan aja iman. Tapi mana? Kada ada pada hurupannya. Bapak, apabila ada orang pada huruf. Nah, itu mana kada bolehnya terus itu mana. Ada orang hilang sandal mana di masjid. Ah, sarik mana. Kalau panitia sandal gue aja munnya kada dapat coba ngalihan jar. Apa ada panitia mana mencariakan sandal lain atau bukan si sapit. Ah, ini sandalnya gantian aja. Saya ini bersuara ai. Anu aja lah, jakanya kada sandalnya, aku ngalih aja bulik jar, kada sandal jar. Kita bakal panitia tukarakan sudah. Soalnya ngalih kada sandal. Dikiranya kada ambut. Oh, pindah mancam-mancam. Ngalih kena aja bila aku dapat sandal kuning jar. Ih, tahu tuh aja kita aja lah. Nah, abut panitia cariakan. Nah, dan yang ke-13, orang yang mengambil pajak. Nah, itu apa, jaga parkir lah. Pajak ini mana ya sebenarnya ya kada boleh. Pajak ini mana pajak, Man? Pajak, iya, pajak kendaraan, pajak rumah, pajak bangunan, pajak. Ini bagaimana lah kita nih bisa belarang barang nih kena pajaknya naik. Makanya kendaraan tuh nih pajak juga orang tuh. Asalnya kendaraan tuh nih di mana kan murah mana nih. Atau kita nukar langsung di pabriknya kan bisa murah. Misalnya mana paling 10 juta, nah datang ke sini bisa 15 juta pajaknya tuh, Bang. Melarangakan. Nah, ini pajak tuh mana kada boleh. Sebenarnya pajak di mana ini asalnya orang kafir nang badiam di orang Islam mana. Bahari kaya itu mana. Ada orang kafir badiam di Makkah kan misalnya. Nah, bayar pajak. Kaya itu mana duitnya sagan anu nih, duit kas kah, duit anu nih, Baitul Mal kaya itu. Wayahini orang Islam dipajaki. Nah, sebenarnya tadua, mana pajak, mana zakat, jar guru mana. Nah, sebenarnya pajak tuh orang kafir aja. Kena mana bila jadi presiden kena salah mana. Kada ambil pajak kena. Nah, atau jadi wali kota kena. Nah, insya Allah mana. Pajak kada usah lagi. Nah, kami kan kada usah pajakan. Nah, ya bebas pajak kena. Siap semua itu mana rencananya siapa? Buhan nang suam tuh. Buhan siapa, Man? Presiden suam tuh siapa, Man? Nah, Anies tuh mana? Banyak manang kan tuh kada pajak, kada kan. Nah, tapi kalah. Nah, pas pajak bayar. Ada mana program nih mana? Pajak jadi anu kan jar. Ya, ampih pajak jar. Tapi kalah semalaman. Jar mana kada pajak. Yang ke-14, orang yang gibah. Nah, menyambati orang mulai. Ih, orang man. Menyambati orang. Ini bisa bibinian pang leh. Nyambati orang bibinian pang biasanya. Mau ada laki nyambati orang berarti iya mau bibini. Ah, mau ada laki nyambati orang itu gibah, munnya bibinian itu dasar dia sudah jar. Dasar dia sudah jar. Ujar jua pang. Biar laki nyambati orang itu mah bibini leh. Amunnya bibinian itu dasarnya sudah. Ujar mana ada orang. Yang paling, tapi itu bila nang di Amerika sana pang sako. Nang di sini bisa kada ada pang lah. Saikung ada. Ya, terus yang ke-15, orang yang membikin patung. Nah, man. Itu kan termasuk kena patung di Amanah itu kena. Iya, siapa nang maulah patung tuh? Nah, ya patung kuda. Ini mah tuh patung apa jua nih? Nang maulah tuh kena kada diampuni Tuhan. Inya kena kena minta ulahakan ruh, datang ke namanya hari kiamat. Siapa nang maulah aku inya? Nah, ulahakan ruh. Nah, makanya mana kira ada orang jadi kitab di mana handak maulah anu, jangan maulah nang baruh mana. Bisa maulah apa man? Iya. Mamahatnya sama jua mana ya. Jangan mana maulah tuh mana kaya model sepeda boleh mana. Nang kada baruh. Nah, apalagi man. Awalnya kenapa kali setiap anu nih ada anunya nih patungnya nih. Padahal kada boleh. Kalau di Pelaihari apa patung anu lah sapi. Nah, kalau di Amuntai itu mana itik pulang. Bukan kada menakuni apa, mana aja menakuni ke utang hati semalam tuh. Maulah tuh nah. Jangan bahari pang leh. Kalau ditakuni mah ulama so. Nah, di Kandangan, jadi di Kandangan tuh patung apa tuh? Patung mana polisi leh. Polisi ABRI kah? Amun orang melukis mau kita kan berapa lah guru kita? Kada apa, mau pakai pulpen aja mana. Yang pemberitahuan yang berasa. Nah, kayak mana ada rasanya nah. Nah, ini man. Nah, ada berasanya nah. Ya patung lah berasa nah. Udah di mana nah. Nah, kalau akan pulpen itu kada apa nah. Nah, betul kita japai kada berasa. Kalau kita mana berasa nah. Kita sini ini patung misalnya nah, patung manusia misalnya. Nah, kita japai bisa matanya nah ada. Ini apa ini patung misalnya nah, man. Nah, ini berasa nah, ini mana. Nah. Nah, berlubang-lubang nah, nah. Amunnya kayak tas ini kada. Kayak benda hidup lah. Iya. Ah. Ya boleh gitu termasuk patung, cuma amunnya boleh gitu ada membolehkan, tapi jangan dihormati ya. Nah, artinya mandak tuh ya di aja di lantai-lantai kah mana yang ada. Iya. Kalau bahari mana ada mana orang wali tuh mana. Jadi si wali itu mandak mana boneka atau patung diintikan mana di lamari. Ah, kalau ulama-ulama ini mamprotes, nah wali nang apa dia patung di lamari jar. Sakali mai kita bang buka aja ya wali tadi. Badi buka mana kuncinya. Saya mana sini berzikir la ilaha illallah. Saya patung ini ringi jua. Nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, itu mana kada turuti, itu bukan wali bang. Sampai patung mana itikan dia berzikir. Nah, mun fikihnya memang kada boleh. Ya, ulama banyak protes. Kenapa aja patung di lemari jar? Nah, patung itikan gitu. Soalnya ini dibuka sidin, nah, berzikir patungnya. Nah, itu mana kada dituruti mana, bukan wali tuh. Dan yang terakhir, orang yang mengajar bid'ah dan orang-orang Syiah. Syiah itu teman. Syiah itu mana buhan Syiah. Habib, misalnya si Habib saja mana yang memang menyumpahi sahabat itu Syiah mana. Si Abu Bakar laknatullah aja. Nah, inya seikung aja dicintai siapa? Sayyidina Ali aja. Yang lainnya disumpahinya. Ya ada anu tuh dia sudah. Ya Taibah tuh nah, ditinggalnya Sayyidina Umar, tinggalnya langsung ya Ali aja. Itu ciri buhan Syiah. Nah, kalau bid'ah tadi macam-macam, mana bid'ah tuh nah, sesuatu nang Nabi kada menggawi bid'ah, tapi mana punya ulama ada yang membulihakan, nah itu lain bid'ah. Tapi bid'ahnya bid'ah yang jahat. Kalau bid'ah yang baik itu kada apa-apa. Nang kaya Maulid Nabi itu bid'ah, tapi itu bid'ah yang baik. Kalau bid'ah yang jahat itu mana ya, kaya bagitar, nah macam-macam ini nang kada baik, nang zaman Nabi kada ada tapi kada baik. Nah, amun zaman Nabi kada ada tapi baik banar itu kada apa. Jam berapa sudah, Man? Anu, berapa sedikit belum lah, jam berapa, Man? Sehingga kita mulai. Ya, kita bikin sedikit berapa lah. Sadar dulu. Kita ini mungkin sekali lagi nih. Ya Allah, minggu kena paraian ya. Nah, insya Allah kita minggu kena lagi pulang. Nah, ya nisbahnya malam Jumat. Jadi kita imbah nisbah tuh kalau sekali lagi lah. Nah, ya sedikit kali lah. Halaman apa? Makruh, makruh sembahyang. Halaman nomor berapa? Ya, 53. Nah, dan terakhir lagi, yang nomor berapa? Yang nomor 30, menahan kencing atau berak. Iman kata kantut dan ditahan nih. Nah, itu namanya makruh mana? Atau menahan kantut supaya sewaktu akan sholat, padahal waktu sholat masih luas. Ini mana waktu ini masih luas. Misalnya mana maghrib, hanyar ajan, kamat, sering bakantut, ditahani, handak bausalli dah. Itu namanya makruh aja mana. Bagus sebenarnya bakantut lo, nah, memang hanyar baudu. Dikantutakan dulu hanyar mana baudu. Nah, kalau mana hari mah, iman usalli pada maghrib. Allah. Iman. Sambil menahan sambil bacaan. Itu nih makruh mana. Kalau bisa mana baudu dulu. Nah, dia tadi sarakaat kah, atau dua rakaat kah. Lain waktu mana ada habis sudah. Ini misalnya mana waktunya samanit lagi habis. Misalnya sambahyang iman ini lambat asar, tentang kemana kan, nah, sengaja gua pakai kamat ada aja udah. Mulai Allahumma ya dimal fadila bariyah ya. Ada kami habis itu ada oleh bilanya anak ajan oleh maghrib tuh baca gitu aja. Salawat Allahumma ya dimal fadila bariyah ya basita yadi bil afiyah ya. Urang baca ngintu sudah. Ada imannya belum sambahyang lagi. Handak sambahyang, handak bakantut, pas saya tahan dulu. Nah, handak bakantut, baudu habis waktu. Nah, dia nah sambahyang naik. Nah, mana kantut udah apa? Itu benar wajib pulang waktunya ini habis, Bang. Mun waktunya luas masih, nah, bakantut dulu. Ini aja menahan kantut atau behira atau menahan kantut. Cuma mana mun sembahyang mana itu mana ada bedahkan mana Pak wajib ditahan ya. Nah, sembahyang, Bang. Nah. Yang ke-31, menginginkan makanan yang telah tersedia sewaktu akan sholat, hendaknya seorang makan lebih dahulu sebelum sholat. Artinya ini mulai awak lapar, tapi sembahyang dulu aja. Waktu sembahyang, hati ini handak ke makanan, itu makruh mulai. Nah, bagus tuh mulai makan dulu. Apalagi mulai anu nih, iwaknya sudah bakaut mulai. Kucing kan pulang di higa. Nah, tinggal iman bisa ke masjid sembahyang. Nah, apa hati ini nih? Kaya apa kajiman nih ayam iwakku nih ya. Nah, timbul iman dimakan kucing. Nah, itu mana baik sampai apa makan dulu sidin. Nah, kena makruh. Yang ke-32, berkacak pinggang. Oh, sambiang kaya ini. Ada lah. Nah, ulah kaya ini nah. Ada imannya kaya ini sambiang. Oh, ada iman sambiang. Nah, yang ke-33, terlalu menundukkan kepala waktu rukuk. Ini mana? Urang kaya ini kalau rukuk, dia nah, tak bawah lagi, bagaimana? Terus luman. Terlalu ke bawah, coba ikam dulu. Nang biasa kalau Nah, sekalinya kapala ikam tertutup baik. Oh, itu. Kabuah gimana saja. Kalau kebayang lah itu. Nah, itu nah makruh mana. Jadi kan bagus tuh nah cagat gitu. Di kuku. Oh, juga lagi baik tadi itu nah. Nah, kalau di kuku lo, jadi kena. Nah, bisa kayak itu mana terus saja. Itu lagi bilang di kuku. Tahu ini mata gimana itu nah. Nah, coba. Di kuku jadi lihat aja. Ya, kau aja kayaknya. Nah, berarti kena. Kalau saya kayak itu. Nah, makan lo. Nah, mata itu nah. Matanya mana bukan kepalanya. Kepala itu nah, no. Biasa sih mana ini nah. Ya, nah, kawa aja mana. Teman-teman, kalau yang itu, kada usah kapalanya batunduk. Hukumnya mana, anu, berangin cicak tuh. Gimana makruh kena tambah ke bawah. Dan lagi tadi kata gimana? Meninggalkan doa tasyahud akhir. Meninggalkan doa tasyahud akhir. Maksudnya itu, Guru. Nang fitnah dajjal nah, tinggalkannya mah itu makruh. Ada di buku sini nah. Kena uli ai foto kena beda buah HP foto. Halaman berapa au? Halaman ada sih anu berapa au? Foto halaman. Yang terpenting itu nah halaman au. Halaman 48. Apa yang terpenting masih nah. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Nah, sambungannya aja, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ujar ulama, bila tertinggal ini makruh nang dajjal tadi. Kenapa boleh foto masih tahu? Ya, foto lah, Allahumma inni, tahu setelah Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Situ yang kita baca setiap hari, insya Allah hafal aja. Sebelum mulai pas anu mulai pas itu aku kada baca ada tahu di mana tertinggal juga itu pas sekali mana pas lawas-lawasan pas ketahu dapat ilmu yang mana makruh jadi hilang itu. Nah, kita mana baca itu kemarin pas hafal lain itu baik ulang dan insya Allah hafal. Yang ke-35, membarengi imam baik dalam ucapan ataupun perbuatan. Ini mulai maumpat imam yang merukuk, diimbai. Rukuk, imbai. Diimbai mana itu mana makruh. Seharusnya imam sudah sujud ya, hanyar kita turun. Nah, itu mana jangan sampai membarengi atau mengimbai. Nah, ini sekali gimana kada sanggup nah. Jamnya sudah duluan nah. Insya Allah sambungannya kena mengeraskan suara yang seharusnya sunat dipelankan dan sebaliknya. Ada yang mana pada sampai maghrib dinyaringi, ada ini begamat. Nah, maghrib begamat, isya begamat itu makruh. Nah, ini sebagai depan lah. Insya Allah kita imbah hari imbah nisfu sekali lagi lah. Nah. Ada tuh kemana sih?